Kwrak salo khoroksa Bangladeshi no sikok hwnwi romkha amchaini lukurok. Patimung Mohanpur Gopalnagar border amchaio. Paithago Bangladeshi no BSF rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. अरे, उसका बाप का नाम नहीं पूछ रहे तो वो नहीं बोल रहा। क्या बताया था नाम ये? पहले रंजीत बताया, अभी बादल बता रहा है। बादल दास बोल रहा है। उसका बाप का नाम पूछो, अब नहीं बता पाएगा। Haino hai kwrak sal phungo Mohanpur Gopalnagar simna amchaini khoroksa Bangladeshi no romwi narwkha amchaini lukurok. Patimungno twi lukurokni uansukmung o borok manwi khongnani uansukmung naharwi je lama twi khe ari basowi hapaimani wngkhana hwnwi. Aboni yagulo no sikok hwnwi uansugwi butok khlaikha amchaini lukurok. Aboni yagulo Mohanpur BOP ni BSF patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha. Aboni yagulo o Bangladeshi no romwi twlangkha BSF jawan rok. अरे, उसका बाप का नाम नहीं पूछ रहे तो वो नहीं बोल रहा। Salbrumno hasteni dalbidal amchaio chaya lama twi khe phaiwi Bangladeshi rok manjakmani koktwma kasui phaimani thak phlaiya. Abo bai jwngjalo klaijak hasteni tongkosong lukurok. Abo hai kheno kwrak salo Mohanpur Gopalnagar ari amchaio khoroksa Bangladeshi romjakmani bai srapsani bagwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha phla ka phla. Bureau Report, Chini Khorang. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai.